3. Morella, un sentimiento de profundo pero singular afecto. Me inspira mi amiga Morella. Llega a conocerla por casualidad, hace muchos años, y desde nuestro primer encuentro, mi alma ardió con un fuego hasta entonces desconocido. Pero el fuego no era de Eros, y amarga y torturadora para mi espíritu. Fue la convicción gradual que en modo alguno podía definir su carácter, insólido o regular. Su vaga intensidad, sin embargo, nos conocimos y el destino nos unió ante el altar, y nunca hablé de pasión, ni pensé en el amor. Ella, no obstante, huyó de la sociedad y apegándose tan solo a mí, me hizo feliz. Es una felicidad maravillarse, es una felicidad soñar. La erudición de Morella era profunda, tan cierto como que estoy vivo. Sé que sus aptitudes no eran de índole común. El poder de su espíritu era gigante. 1, 2, 3. Tan cierto como estoy vivo, sé que sus aptitudes no eran de índole común. El poder de su espíritu era gigantesco. Yo lo sentía y en muchos puntos fui su discípulo. Pronto descubrí, sin embargo, que quizás a causa de su educación en Presburgo, exponía a mi consideración cantidad de esos escritos místicos que juzgan habitualmente la escoria de la primitiva literatura alemana. No puedo imaginar por qué razón, objeto de su estudio favorito y constante, y si con el tiempo llegaron a hacerlo para mí, ello debe atribuirse a la simple pero eficaz influencia del hábito y el ejemplo. En todo esto, si no me equivoco, mi razón poco participaba, mis opciones, a menos que desconozca a mí mismo en modo alguno, estaba influida por el ideal, ni era perceptible ningún matiz del místico de mis lecturas, a menos que me equivoque mucho, ni en mis actos ni en mis pensamientos, convencido de ello. Me abandoné sin reservas a la dirección de mi esposa y penetré con ánimo resuelto en el laberinto de sus estudios. Y entonces cuando, escudriñando páginas prohibidas, sentía que un espíritu aborrecible se encendía dentro de mí. Morella posaba su fría mano sobre la mía y sacaba de las cenizas una filosofía muerta, algunas palabras hondas, singulares, cuyo extraño sentido se grababa en mi memoria. Y entonces, hora tras hora, me devoraba a su lado, sumido en la música de su voz, hasta que al fin su melodía se infusionaba de terror, y una sombra caía sobre mi alma, y yo palidecía y temblaba interiormente ante aquellas entonaciones sobrenaturales, y si la alegría se desvanecía súbitamente en el horror, y yo lo más hondo se convertía en lo más horrible, y no se convirtió en la
necesario explicar el carácter exacto de aquellas disquisiciones que surgían de los volúmenes que ha mencionado. Constituyeron durante tanto tiempo casi el único tema de conversación entre Morella y yo. Los entendíamos en lo que puede designarse moral. Teología lo comprenderán rápidamente, y los profanos, en todo caso, poco entenderán el poco entenderán el impulso panteicismo de Fichte, la paligenesia modificada de los pitagoriscos, y sobre todo las doctrinas de la identidad precocidas por Schelling. Era generalmente los puntos de discusión más llenos de belleza para la imaginativa Morella. Esta identidad denominada personal creo que ha sido definida exactamente por Locke como la permanencia del ser racional, y puesto que por persona entendemos una esencia inteligente, dotada de razón, y el pensar siempre va acompañado por una conciencia. Ella es la que nos hace ser eso que llamamos nosotros mismos, distinguiéndonos en consecuencia de los otros seres que piensan y confiriéndonos nuestra identidad personal. Pero el principio individuationis, la noción de esas identidad que con la muerte se pierde o no para siempre, fue para mí en todo tiempo un tema de intenso interés, no tanto por la perturbadora y excitante índole de sus consecuencias, como por la insistencia y la agitación con que Morella los mencionaba. Mas en verdad llegó el momento en que el misterio de la naturaleza de mi mujer me oprimió como un maleficio. Ya no podía soportar el contacto de sus dedos pálidos, ni el tono profundo de su palabra musical, ni el brillo de los ojos melancólicos. Y ella solo sabía, pero no me lo reprochaba, parecía consciente de mi debilidad o de mi locura, y sonriendo le daba el nombre de destino. También parecía tener conciencia de la causa para mi desconocido del gradual desapego de mi actitud, pero no me insinuó ni me explicó su índole. Sin embargo, era mujer y lenguidencia. Evidentemente, con el tiempo, la mancha carmesí se fijó definitivamente en sus mejillas, y las venas azules de su pálida frente se acentuaron. Si por un momento me hablaba la compasión, al siguiente encontraba el fulgor de sus ojos pensativos, y entonces mi alma se sentía enferma y experimentaba el vértigo de quien hunde la mirada de algún abismo lúgubre insondable. Diré entonces que anhelaba con ansia, con un deseo voraz,
el momento de la muerte de Morella. Así fue. Más al frágil espíritu se aferró a su envoltura de arcilla durante muchos días, durante muchas semanas y meses detenido, hasta que mis nervios torturados dominaron mi razón y me enfurecí por la démona y con el corazón de un demonio maldije los días y las horas y los amargos momentos que parecían prolongarse mientras su noble vida declinaba como las sombras en la agonía del día. Pero una tarde de otoño, cuando los vientos se aquietaban en el cielo, Morella me llamó a su cabecera. Una espesa niebla cubría la tierra y subía su cálido resplandor desde las aguas, y entre el rico follaje de octubre había caído del firmamento un arco iris. Este es el día entre los días, dijo, cuando me acerqué. El día entre los días para vivir o para morir. Es un hermoso día para los hijos de la tierra y de la vida. Más hermoso que las hijas del cielo y de la muerte. Besé su frente y continuó. Me muero, sin embargo viviré. Morella. Nunca existieron los días que hubieras podido amarme, pero aquella a quien en vida aborreciste será adorada por ti en la muerte. Morella. Repitió que me muero, pero hay dentro de mí una prenda de ese afecto. Cuán pequeño. ¿Qué sentiste por mí, Morella? Y cuando mi espíritu partaba, el hijo vivirá, tu hijo y el mío, el de Morella. Pero tus días serán días de dolor, ese dolor que es la más perturbable de las impresiones. Como el ciprés es el más resistente de los árboles, ¿por qué las horas de tu dicha han terminado? Y la jugarás con el tiempo, como el poeta de Teos, más ignorante del mirto y de la viña. Llevarás encima por toda la tierra tu sudario como el musulmán en la Meca. Morella, exclamé. Morella, ¿cómo lo sabes? Pero volvió su cabeza sobre la almohadilla. Un ligero estremecimiento recorrió sus miembros y murió. Y no oí más su voz. Sin embargo, como lo había predicho, su hija, a quien diera a luz al morir, que no respiró hasta que su madre dejó de alentar a su hija. Una niña vivió y creció extrañamente entallada e inteligencia, y era de su semejanza perfectura con la desaparencia, y la amé con amor más perfecto del que hubiera creído posible sentir por ningún habitante de la tierra. Pero antes de mucho se oscureció el cielo de este puro defecto, y la tristeza, el horror, la aflicción lo recorrieron con sus nubes. He dicho que la niña crecía extrañamente entallada e inteligencia. Extraño, en verdad,
era el rápido crecimiento de su cuerpo. Pero terribles eran los tumultuosos pensamientos que se agolpaban en mí mientras observaba el desarrollo de su inteligencia. ¿Cómo no había de ser así si descubría diariamente en las ideas de la Espérame, espérame. el poder del adulto y las aptitudes de la mujer? Si las elecciones de la experiencia caían de los labios de la infancia, si yo encontraba a cada instante la sabiduría o las pasiones de la madurez, centellado en sus ojos profundos y pensativos. Cuando todo esto, dijo, llegó a ser evidente para mis espantados sentidos, cuando ya no pude ocultar a mi alma ni apartarla de estas evidencias, que la estremecía, sorprendente que sospechas de carácter terrible y perturbador se insinuarán en mi espíritu, o que mis pensamientos recayeron con horror en las insensatas historias y en las sobrecongeadoras teorías de la difunta Morella. Arrebaté a la curiosidad del mundo un ser cuyo destino me obligaba a adorarlo, y en la rigurosa soledad. En mi hogar vigilé con mortal ansiedad todo lo que concerniente a la criatura amada. Y a medida de que pasaban los años y yo contemplaba día tras día su rostro puro, suave, elocuente, y vigilaba la maduración de sus formas día tras día, iba descubriendo nuevos puntos de semejanza entre la niña y su madre. La melancolía, la muerta, y por instantes se espesaban esas sombras de parecido, y sus aspectos eran más pleno, más definido, más perturbador y más espantosamente terribles, pues que su sonrisa fuera como la de su madre. 3. Pero entonces me estremecía ante una identidad demasiado perfecta, que sus ojos fueran como los de Morella. Eso podría sobrellevarlo, pero es que también se sumían con alta frecuencia en las profundidades de mi alma. Con la intención intensa desconcerté de los de Morella, y en el contorno de la frente elevada y en los rizos del sedoso cabello y en los pálidos dedos que se hundían en el tono triste musical de su voz, y sobre todo en las frases y expresiones de la muerta en los labios de la amada de la viviente, encontraba alimento para una idea voraz y horrible, para un gusano que no quería morir. Así pasaron los lustros de su vida, y mi hija seguía sin nombre sobre la tierra. Hija mía y querida, eran los apellidos habituales dictados por un afecto paternal, y el rígido apartamiento de su vida excluida toda otra relación. El nombre de Morella había muerto con ella. De la madre
nunca había hablado a la hija. Era imposible hablar a decir la verdad. Durante el breve periodo de su existencia, hasta el último, no había recibido impresiones del mundo exterior, salvo las que podían brindarle los estrechos límites de su retiro. Pero al fin, la ceremonia del bautismo se presentó a mi espíritu en su estado de nerviosidad e inquietud, como una afortunada liberación del terror de mi destino. Y ante la vilava bautismal vacilé al elegir el nombre, y muchos epítetos de la sabiduría y la belleza de viejos y modernos tiempos, de mi tierra y de tierras extrañas, acudieron a mis labios, y muchos epítetos de la gracia, la dicha, la bondad, que me impulsó entonces a evitar el recuerdo de la muerta. ¿Qué demonio me incitó a musitar aquel sonido cuyo simple recuerdo solía hacer afluir torrentes de sangre, purpura de las sientes al corazón? ¿Qué espíritu maligno habló desde los más recónditos de mi alma, cuando en aquella bóveda oscura, en el silencio de la noche, susurré al oído del santo? Varo, el hombre de Morella, quien, sino su espíritu maligno, convulsionó las facciones de mi hija y las cubrió con el matiz de la suave de la muerte, cuando, sobresaltada por esa palabra apenas perceptible, volvió sus ojos líquidos del suelo al firmamento, y cayendo de rodillas en las losas negras de nuestra cripta familiar, respondió: aquí estoy. Precisas, fríamente, tranquilamente precisas, cayeron estas simples palabras en mi oído, y de allí, como plomo derretido, robaron silbando en mi cerebro. Los años pueden pasar, pero el recuerdo de aquel momento nunca. No ignoraba yo las flores y la viña, pero el acónito y el ciprés me cubrieron en su sombra noche y día, y perdí toda noción de tiempo y espacio, y las estrellas de mí si no se apagaron en el cielo, y desde entonces la tierra se entenebreció y sus figuras pasaron a mi lado como sombras fugitivas, y entre ellas solo veía una, Morella. Los vientos musitaban una sola palabra en mis oídos, y las ondas del mar murmuraban incesantes: Morella. Pero ella murió, y con mis propias manos la llevé a la tumba, y lancé una larga y amarga carcajada.